On nama tingki dohot ombasna hita angka na marhahamaranggi laho pasahathon las ni rohanta, dalanna laho mangurupi apala suhut sihabolonan marhitehite ulaonta di bagasan ari sadari on. Jadi alani tu hamuna parmusik nami, asa martangitangian hamu. Ala on nama tingki dohot ombasna. Patortoron nami ma anak dohot parumaen nami on di pogu ni alaman parembasan ni anak dohot boru on. Jala nunga las roha nami di naung jinalona pasupasu sian Tuhan i melalui huria ni Tuhanta manang naposo ni Tuhan i. Alani i ma nuaeng di pintapinta dohot di pangidoan nami tu Amanta na martua Debata, dipasupasu ma anak dohot parumaen nami on gabe keluarga na berbahagia, keluarga siboan las ni roha. Hatubuan anak nasida dohot hatubuan boru hombar tu angka na pinarsinta. Ompunta na parjolo na mandok, hauma na martanggatangga, denggan do i suanan ni panuan. Anak dohot parumaen na marrumah tangga, ba tung denggan hamu antong masipaajuajuan. Asa tubu lata ni singkoru di dolok ni Porbatua. Tibu ma antong nasida maranak marboru, jala donganna ma sahat tu na saur matua. Sahat solu, sahat tu Tigaras. Hupasahat hata na uli hata na denggan on, sahat ma hita leleng mangolu, sahat tu panggabean, jala sahat tu parhorasan. Alani amang parmusik nami, baen damang disi patortorhon anak dohot parumaen nami di bagasan tingki on. Denggan baen hamu patortorhon.